akighini hipau ye ningu kümtsü no ithi ani, eno ningu kümtsü no kughuchu ani. Akighini ye ithi ani kemu ningu no kughuchu ani. Kushe kughuchu ani kea, ningu no kughuchu akeu ye kuchou no ningu ye akighini tipau lo aküka akeu tipau ningu no puju shurumpi ke. Tighenguno ningu ye kughuchu aphi ke, kuchou no ningu no akighini lo aküka akeu tipau ningu no puju shiri agha ye, ningu ye kughuchu monani, ningu ye kughuchu monani. Leonard Ravenhill, ighono asachimi revival speaker lakhi, pano ishi pi, timi khumu pa kighini küxüng lo alo agijo kumo ke ishi pi, no man is greater than his prayer life. Pastor lakhi no akighini shiaghi maye, tiye pa ye aghili shiau vai. Küpülümi lakhi no akighini shiaghi maye, pa ye tiye alaiza vai ishi pi. Akighiniu tuxou ye, tuxou kighini ke. The secret of prayer is praying in secret. Axinemi lakhi ye akighini shimo venani, eno akighini shichekemi lakhi ye axine shimo venani ishi pi.